Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kawan-kawan semua, para penghobi mancing. Hari ini saya coba mancing lagi, masih di spot yang kemarin. Cuman hari ini tidak main di kolong lagi, karena airnya sudah sedikit meluap karena tadi pagi hujan. Dan ini airnya lumayan keruh. Cuman saya tetap coba aja dengan kondisi air keruh. Saya masih penasaran juga ikan apa aja yang berhasil nanti didapat ya. Yuk guys, semua kawan semua disimak videonya. Mudah-mudahan saja tidak boncos hasilnya hari ini. Oke. Jadi ini kondisi tempat mancing yang kemarin yang saya dapat ikan lele kemarin ya. Dan posisi saya ada di bawah jembatan sana. Cuman karena sudah tidak bisa nyebrang lagi, karena ini lumayan airnya dalam. Ini saya putuskan dari seberang sini, biasa nongkrong di sini tempat mancing. Oke guys, disimak terus videonya ya. Mudah-mudahan hari ini ada ikan landit alias strike. Kita sambil lihat ikan apa aja yang bakal didapat. Oke. Yuk, strike. Iya. Balik gerangan. Ini ikan emas, guys. Strike pertamanya dapat ikan emas. Lumayan. Mantap. Lanjut lagi. Kita turunkan waringnya. Strike. Waduh. Nah, ini ikan mas lagi. Ikan mas lagi, guys. Strike guys, strike yang besar ini. Ikan apa ini? Ikan emas guys, lumayan besar size-nya. Wah, ikan emas. Wah. Mantap ini. Lumayan besar guys. Mantap. Strike lagi guys. Wah, ikan apa ini? Wah, ini ikan tawes ini. Tawes ini guys. Tawes. Baiklah kawan-kawan semua, ini berhubung cuaca tidak mendukung, jadi terpaksa acara mancingnya untuk hari ini kita cukupin dulu. Untuk perolehan hari ini
persiapan payung atau tenda. Kita cukupin dulu, kita lihat hasilnya ya. Pancingannya dapat 4 ekor, tapi lumayan lah. Sudah dapat yang satu ini lumayan besar. Ini hari ini tidak sedang ingin masak ikan, jadi kita rilis lagi ikannya ya guys. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Jangan lupa tetap dukung channel Ray Channel Fishing supaya terus berkembang dengan cara di subscribe, like, komen, dan share biar tambah semangat bikin konten-konten berikutnya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.